Hace 358 millones de años, el planeta todavía no sabía pronunciar la palabra depredador. El océano era un laboratorio. No había ballenas ni tiburones, tal y como los conoces, solo criaturas experimentando con formas, cuerpos blandos, ojos sin propósito, bocas que no sabían muy bien qué hacer con el hambre. Y entonces, entre ese caos húmedo y primitivo, apareció el sonido más antiguo de todos, el crack de algo que muerde y corta. Así nació Dunkloesteus. Imagina un pez tan blindado que parecía diseñado por un herrero. Su cuerpo era una fortaleza flotante, placas óseas gruesas como armaduras medievales, un casco de hueso que cubría su cabeza y una mandíbula sin dientes, pero más peligrosa que cualquier tiburón moderno. No necesitaba colmillos, usaba los bordes de su propia mandíbula como cuchillas, afilándolas una contra otra cada vez que abría y cerraba la boca. Una amoladora viva. Un monstruo que literalmente se afilaba comiendo. La escena: un mar verde oscuro, nublado por plancton. La luz del sol apenas llega como una penumbra líquida. Entre las sombras se mueve un gigante de 6 metros. No elegante, no rápido, pero inevitable. Su boca se abre, el agua se arremolina hacia adentro y el vacío se llena con el fin de algo más pequeño. No hay música, ni gritos, solo el eco del cierre. Clac. Un sonido que cambiaría millones de años de evolución. Dunkloesteus no fue el primero en matar, pero fue el primero en hacerlo con método. Su mordida podía ejercer más de 8.000 newtons de presión, comparable a la de un cocodrilo moderno, solo que hace casi 400 millones de años. En una era en que los demás apenas sabían empujar o tragar, este pez cortaba como un cuchillo industrial. Si los océanos tuvieran jerarquías, él inventó la cima. No era un cazador sutil. No necesitaba esconderse. En su mundo, la velocidad era un lujo, no una estrategia. El Dunkloesteus cazaba como un tanque anfibio. Avanzaba lento, silencioso, y cuando algo quedaba al alcance, lo partía en dos. Su menú era variado: peces primitivos, crustáceos y ocasionalmente otros Dunkloesteus. Sí, la competencia más peligrosa era su propio reflejo. En ese tiempo, la palabra canibalismo no tenía connotaciones morales. Era solo otra forma de reciclar proteína. Los fósiles cuentan la historia con precisión quirúrgica. En las rocas del Devónico superior, los restos de Dunkloesteus aparecen con bordes limpios en los huesos de sus presas. Cortes netos, casi perfectos. Cada mordida fue un acto de ingeniería evolutiva. Una bisagra conectada a músculos tan tensos que la apertura de la boca creaba succión, arrastrando a la presa hacia su propia muerte. Si lo mirases hoy, te costaría llamarlo pez. Su cabeza era casi la mitad de su cuerpo. No tenía escamas, sino placas. Su boca, una trampa biomecánica. Su cuerpo, un cilindro de potencia. Era un híbrido entre tanque, cocodrilo y guillotina. Si los océanos fueran un tablero de ajedrez, el Dunkloesteus era la reina, y el resto, peones con branquias. Pero el monstruo tenía un truco más: el miedo. En los mares del Devónico, las criaturas no veían mucho. La visibilidad era corta, las aguas turbias, así que el simple movimiento de su silueta bastaba para crear el silencio. Los cardúmenes se abrían, los crustáceos se quedaban inmóviles, y el espacio alrededor del Dunkloesteus se convertía en un claro vacío.
El océano lo reconocía. No hacía falta rugir. Su sombra era suficiente. El humor negro de la evolución. Mientras los tiburones aún ensayaban cómo usar dientes reemplazables, este pez ya había perfeccionado el arte de triturar huesos. Si lo pones en una película moderna, lo acusarían de demasiado exagerado para ser real. Pero lo fue. Y reinó durante 20 millones de años. A su alrededor, el océano era un campo de pruebas. Trilobites caminando por el fondo, amonites flotando como globos blindados, peces sin mandíbula aprendiendo a tenerla. El Dunkloestus se movía entre ellos como un profesor impaciente. Cada ataque era una lección, cada mordida un examen final, y nadie pasaba. Sin embargo, en el Devónico, nada dura. El equilibrio del mar dependía de oxígeno, temperatura y azar, y mientras los arrecifes florecían, también morían rápido. El Dunkloesteus estaba diseñado para el exceso, necesitaba mucha comida, mucha energía y mucho territorio. Cuando los mares cambiaron, su ventaja se volvió su condena. Porque cuando eres demasiado grande para esconderte y demasiado hambriento para esperar, la escasez es sentencia. Aún así, en su tiempo, no tuvo rival. Era el depredador alfa de un mundo experimental. El eslabón entre el caos blando y la estructura de la caza. Sin Dunkloesteus, quizá los tiburones no habían aprendido que la fuerza también puede ser elegancia. El océano del Devónico se tiñe de verde oscuro. Una sombra pesada se mueve bajo la luz. Un crujido y silencio. Nadie sabe qué acaba de desaparecer. Solo que el agua se ha vuelto más tranquila. Demasiado tranquila. El Devónico fue una fiesta que no sabía que iba a terminar. Los océanos rebosaban de vida, corales, peces acorazados, criaturas que parecían diseñadas por escultores sin supervisión. Pero bajo esa abundancia latía un claro. La tierra empezaba a cambiar. Y el Dunkloesteus no era bueno adaptándose, era bueno reinando. Y el reinado tiene un costo. Cuando todo depende de tu hambre, basta con un mal siglo para que el océano deje de bastarte. El principio del fin no fue una batalla, sino un bostezo geológico. El nivel de oxígeno en el mar cayó, los arrecifes colapsaron, y muchas especies base de la cadena alimenticia simplemente se apagaron. Los mares se llenaron de cadáveres que nadie podía aprovechar, y el rey del acero, que dependía de cazar gigantes, se encontró sin reino. Imagina un Dunkloesteus adulto, 6 metros de armadura viviente en un océano que ya no produce lo suficiente para sostenerlo. Su cuerpo, perfecto para la emboscada, ahora es una prisión de hueso. Su velocidad, demasiado lenta para perseguir presas escasas. Su mandíbula, una arma sin propósito. El océano no lo venció, simplemente lo olvidó. Y cuando el mar olvida, no hay cementerios, solo capas de sedimento. El Devónico terminó como terminan los grandes imperios, sin testigos. En unas decenas de miles de años, un suspiro geológico, las aguas que habían visto nacer la mordida, vieron su última. Los Dunkloesteus desaparecieron, dejando atrás fragmentos de sus cabezas blindadas, dispersas como cascos en un campo de batalla sumergido. La era de los titanes de hueso acababa, la era de los tiburones comenzaba. Pero el legado del Dunkloesteus no se perdió, no en fósiles, sino en la mecánica misma de la caza. A partir de él, los océanos entendieron que la muerte podía ser eficiente. La mordida se volvió estrategia. Los músculos aprendieron a coordinarse, las mandíbulas a cerrar con precisión, los dientes a reemplazarse. Sin saberlo, el monstruo blindado había inventado la economía del miedo. Imagina una línea del tiempo. El Dunkloesteus muerde. 1000 generaciones después, un tiburón blanco perfecciona ese gesto.
Millones de años más tarde, una orca lo repite con inteligencia. Cada mordida en la historia de la Tierra es un eco de aquel primer chasquido en un mar devónico, el sonido original de la predación. Los paleontólogos lo reconstruyen hoy con precisión quirúrgica. Cada placa coral encaja como una máquina diseñada con intención. No hay azar en su arquitectura. El Dunkloesteus no era una aberración, era una idea temprana de perfección. Y eso es lo que lo hace trágico. La evolución no premia la perfección, premia la flexibilidad. Y él no tenía ninguna. Su desaparición fue el silencio después de la orquesta. Donde antes rugía la presión del agua, ahora flotaban algas. Los mares del Carbonífero que siguieron después fueron más tranquilos, más verdes, menos